ze taráttu niki imkaniya illa etekaf asé, etekaf boi zagói. Etekaf ore no diba. Kiyólla? Fursa wallahi Lailatul Qadr. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Yián fozilot arekkán. Ubade, yani, ebadot goille Lailatul Qadror mazé Allah tará nosib diyé de óile, kobul goijjé de óile, 1000 macor ebadot ottu bála. Yá ekkán, arekkán guná maf ónnan alok. Guná maf no óile tuáñr ebadot ín tuáñr ki faida der? Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? Hoódde rait íba, Lailatul Qadr ze niki suwabor niyote, imandarir niyote, imandari ikhlasor niyote, rait íbar mazé nomaz fore, hoódde ítar guná bekkúni maf. غفر له ما تقدم من ذنبه, agor guná bekkúni maf. Fursa Allah, rait íba. Yani, Allah Azza wa Jalla añárar ummot Muhammadore rait íba diyé de, hono ummotore no diyé. Te ílla rait íba añára eri donnan, yián gafla, azim al gafla. Te rait íba endilla fozilot, Nobi sallallahu alaihi wasallame rait íbare nomazor mazé beci bák háitta hoiyé de. Yani nomazor hotá hoiyé de. Te tará nomaz, raitta nomaz foron nan, tahajjud foron nan, ín tahajjud, tarawih, qiyam lail, bekkún ekká mani. Bekkún ódde raitor nomaz. Ínor mazé asól mazé alok faida, alok toror faida asé. Alok toror faida honnán? شرف المؤمن قيامه بالليل. Nobi sallallahu alaihi wasallam, muminor corof raitta nomaz foron. Endilla raitta nomaz foille báiyain, manúic íbar mukór mazé nur, ar Allaye manúic íbar adot gún kobul goré. Hásatan rait ahéri óile, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, fottí raitor mazé bóle uggwá gónta íbar mazé dua kobul ó. Toi íba hoótte bóle, hoótte yián hoi farim de hondilla, sulusul akhir, raitor tin bák goríyaré ahéri bákor mazé, hoótte dóro nai. Allah Azza wa Jalla duniyar asman yiánor kalame nuzulan yaliqu bi jalali, Allah kengóri lamin, Allah zane, añára hoi no fari. Hakikatan Allah Azza wa Jalla hoóde hondilla abas diyaré, "من يدعوني فأستجيب له", ze añáttu dua mage taré diyum, tar dua kobul gorí. "من يسألني فأعطيه", ze añáttu mage taré diyum. "من يستغفرني فأغفر له", ze añáttu istigfar goré, añí tar guná maf gorí diyum. Ene fozor tofan. Te noóile íba uggwá dua kobul ódde ottó. Añáttu bout dhoilla hajot ókkol asé. Hajot kobul ódde ottó íba. Í hoto dhoilla hodún, yani, fursot azima. Allah Azza wa Jalla añáráre rait íba toufik douk, rait íba lof faibálla buli Allah Azza wa Jalla añáráre etikaf boibálla buli toufik douk. Ar endilla rait inor mazé, 10 rait inor mazé mustahab de Nobi sallallahu alaihi wasallamor, yani, torika mutabek honnán taakid Kuran Corifor ki bec gorí foronnan. Rait ók, din ók. Allah Azza wa Jalla hoódde, "إنا أنزلناه في ليلة القدر." Kuran Corif nazil óiye Lailatul Qadror mazé. Zeén boro rait, héen boro Kuran Corif Allar hotá, Allah zeén boro, Allar hotá héen boro, héen boro raitor mazé, héen boro siz de Allah buli, íbar ki beci ihtimam goron sa. Allah bas, salafe salehin tará Lailatul Qadr hísabe e rait inor mazé, fottí raitor mazé ek hótom, ek hótom uddor goittó. Bolke Jibril alaihissalame fottí raitor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre Kuran Corifor muzakara gorí diyé raito. Ze bosór mori giyé bosór dui hótom diyé, oinno bosóror mazé ek hótom. Nobir fúañti. Te noóile añárattú Kuran Corif ki bec gorí foron nan, ar akad. Endilla zakat ze niki no dara zakat nela felon. Endilla sadakat, sodka goron manúcore, ín beci boro ajor, beci boro suwab. Nobi sallallahu alaihi wasallam Romzanor mazé beci hér goittó. Beci hér goittó, zendilla gorí farille hér goittó. Toi, tolla Abdullah bin Abbasor hañsé, ebe etekaf boiccí de ottór mazé manúic uggwá hoódde, "Abdullah, more kini gorí ekkán hame, manúic uggwár hañsé kini gorí cúfaric goríbolla aiyó na." Eén hoóde Abdullah bin Abbase zuta gín loi neeli giyói. Maincé hoódde, "Abdullah, tui etekaf boiccós né?" Abdullah bin Abbas ibá Nobi sallallahu alaihi wasallam sañto bái, ummot Islamiyar uggwá dhoóñr mufassir, alim. Ó hoóde mui hoi farom, walakin Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde, hoóde ze niki musolman uggwár hajot fura goríbolla, hoóde neille, hoóde manúic íballa hoóde ek mac etekaf boiyóre hoóde bála. Bolke hádis or mazé hoilla asé, "لأن أمشي في حاجة أخي أحب إلي من أن أعتكف شهرا." Hoóde añí añár musolman bái uggwálla hajot fura gorí dibálla buli añí añçile, óde ek mac etekaf boiyóre tuáñralla buli bout bála. En óile hani'an, ítaralla buli añí bicí bacára hoi hon tará. Ze tará niki ruzar mazé, hás gorí ahéri raitinor mazé, maincóre fittor ókkol, miskin ókkolor góre góre fittor ókkol añçai de. Hoicce hoicce bout dahá za, boro manúic ókkol dahá za. Fittor ókkolor ham gorí añçai de. Endilla sodka zakat ókkol góre góre zai de goi. Endilla miskin ókkolor talac goré. Wallahi mumkin ítara Allar hañsé ze tará niki etekaf boiccé mumkin ítarattú bicí sowab faibo. Kiyólla? Sowab kiyólla faibo de? Óile óit fare. Lec, ítara zettú niki miskin ókkolore hajot kifaya gorí diyé, ítarare fet bórai diyé, tarare uggwá aram gorí diyé, ítara óile óit fare rait Lailatul Kodoror kucíc goríbo, tará ebadotor mazé mocgul ói faribo. Baade tará zodi dua goré de óile ebadot goille Allah mumkin ítarar dui torof mazé cúmar goríbo. Bout dhoilla hon torika asé. Tóile bái, en, subhanallah, Allah Azza wa Jalla re lof faibálla buli, e Lailatul Kodor lof faibálla buli, bout dhoilla torika hon Allah diyé. Nuwas, Kuran fora, hínti hoi diya, hás gorí sadakat, musolmanor ehsan, e zomanar mazé ottór mazé dahá za de hás gorí, yián ki bicí boro ibada, yián bicí maincór goflotor mazé asé. Miskin bicí, muhtaj bicí, eçé uçé bekulla. Etolla asé de maincé goflotor mazé no tákon. Toi morile ín loi zai no faribo, walakin moribar age foóñsai di faribo. Ezzone hoó de tui hoó de mal tor fúañti loi zai no faribo morile, walakin tor age foóñsai di faribo. Yá sahih. Moribar age mal foóñsai di fare. Tui zeddúr sodka goriba, zeddúr Allar rastar diba, ín bekkún tuáñr age foóñsai diyé. Kintu tui moriba de, loi zai no fariba. Tuáñr mirasdar ókkole loi zaibo goi. Tóile fursa azima, yiánor mazé hás gorí taakid gorí, kiyólla hoó de maincé sodka, khairat, ehsan, ínore dhoóñr ebadot buli no buzé. Wallahi bicí dhoóñr ebadot. Khairun nas anfa'uhum linnas. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de anfa, maincóre bicí faida gorí de, mane maincór bekkún bála manúic. Toi endilla, wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Ze niki maincór hajotor mazé asé, Allah ítar hajotor mazé. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi aunihi. Hoto dilla asé, ahadis maliyan azima. Endilla musolmanor góre tui iftari hábaiba de, íte zedún ruza dóijje, zedún sowab tui fai zaiba goi, íte tui no homibo. Endilla tuáñra hoto maincór loi ehsan gorí fariba. Ahsinu, innallaha yuhibbul muhsinin, Allah muhsinin fosón goré. Bekkún fadail. Ér bútore zakatul fitor asé, fitor zakat. Fitor zakat íba foroz ain ala kulli muslim. Te íba aijjó thaim no, hoto maincé dua di gorí, fitor deba lage, fitor mage de. Fitor thaim óiye de ki, Idor din raitta. Ruzar ahéri bel goli loge mottor san cúru óile Idor foroz cúru ói diya. Ere afdol wokto hoóde Idor nomaz to zabar somot. Idor nomaz to zabar somot don afdol. Fora no faille, hoi dibo, morottur cúru Idor nomaz fan, yá to fora no faille, ek din dui din age nela fare. Yar age nelan jaiz no. Toi endilla Idor nomazor bade nelan jaiz no. In sadaqa min sadaqat, en hadis corif mazé. Ei hoto bekkún fadail, ér bútore, umra fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde. Ramzan mazé umra goron, Nobir fúañti hoj goron borabor, en hoó. Ar bout dilla asé fadail ókkol, hín bekkúnor mazé báfi saile honnán, yani Allah azza wa jalla ikká aiyón, hotá dura. Toba, istigfar, zikrullah, amal khair, almuhim bála hamottú goflot no. Ikhtisar, bála hamottú fissá no zon. Bála ham goron, tui ziyán gorí faro bála ham yián. Cóñço, boro, ziyán faro yián. Gari no goijjó. Ziyán gorí faro yián goró. Yián afzol, yián afzol no, yián no hoiyó. Allah honnán asé, tuáñra kobul gorí faro, yián tui gorí faro. Allah azza wa jalla añáráre Ramzan Corif ibár mazé mokbulin bútore cúmar goró. Ar azad goijjé de Allah jahannam ottú bútore añáráre cúmar goró. Allah Lailatul Qadr lof faibar toufik douk. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.